komwi Maing Sises. I anahne komwi rahn koaros. I anahne komwi menlau sair mour. I anahne komwi ahi Kaun. Lel ie maing ko. Hallelujah. Mwohn kitail pahn pil doudoula, ekis anahne kihong kitail ekei koulen, kitail kaudok. Uran me pahn pil douda kan. Mwowe kaselehlie maing ko. I anahne komwi Maing Sises. I anahne komwi rahn koaros. I anahne komwi, komwi menlau sair mour. I anahne komwi ahi Kaun. I anahne komwi Maing Sises. I anahne komwi rahn koaros. I anahne komwi, komwi menlau sair mour. I anahne komwi ahi Kaun. I anahne komwi Maing Sises. I anahne komwi rahn koaros. I anahne komwi, komwi menlau sair mour. I anahne komwi ahi Kaun. All that I need is you, Lord. All that I need is Jesus. All that I need is you. And all that I need, Lord, touch my heart. All that I need is you. I anahne komwi Maing Sises. I anahne komwi rahn koaros. I anahne komwi, komwi menlau sair mour. I anahne komwi ahi Kaun. Komwi kelehpw, mehlel komwi te Koht lapalap. Komwi kelehpw, mehlel komwi te Koht lapalap. Sohte men me sen kaudekiong pwe komwi te kelehpw. Komwi kelehpw, Kaun Siohwa, Kaun lapalap. Hallelujah, Jesus. Kitail open. Koht lapalap, Koht manaman, Koht sarawi, Koht ileile. Koht emen me se kin kehlki, Koht emen me se koapworopworki nan ansou kan koaruhsie, Lord. Se pil pwurehng patohdo pahn kupwuromwi mehlel soutik kapw rahnwet. Pohnese komwi nan soahng koaruhsie me se pahn doula wia, Maing Koht Lapalap. Duwen pein irair ketin mahsanihong kiht nan soahng sohte lipilipil, sen pohnese komwi. Kahrehda nan kuloak wet se pwukada mwaromwi. Se pohnese komwi me komw me wia aht Kaun, aht Sounkomour, me wia tapwi oh pahn pil kaimwisekpen doadoahk me se pil pahn wia nan kuloak wet. Maing Koht kalahngan, iei kapakap nan kuloak wet. Mahsen me pein ihr ketin kaunopadahr, pein ihr en ketin doadoahngki, pein ihr en ketin keiehdi oh ritingada mohngiong koaruhsie, Maing Koht Lapalap, ma pil emente, Maing Sahm, me mahsen wet dokdoke, en kak sok nan mohngiong, Maing Sahm, oh apwalihala anahn me anahnepe nan kuloak wet. Lord, soahng sohte lipilipil me pahn soangen kohda pwehn kerempwa se irehdi nan kuloak wet, se doadoahngki pwuhng oh manaman me pein ihr ketikihong kiht. Oh irehdi nan kuloak wet, doadoahngki mwaren Kaun Sises, oh se welcome Ngehnomwi Sarawi en ketin kaweid sangete tapwi oh pahn pil kaimwisekala. Kalahngan en komwi, Maing Sahm, se kapwurehwong komwi aht kaping, kasapahl, kalahngan, wahu, lingan koaruhsie en kohwong komwi ansou koaruhsie. Soutik kaselehlie, maing ko, mwowe tungoal wahu mehlel pahn kupwuren Samatail Koht pwehki sapwellime kupwur soulap de limpoak pohn emenemen kitail koaruhsie. Ansou wet I pil men wauneki koaruhsie me pil mihmi pohn line de mihmi powe. Se patohwan ia uhdahn wehwe de ia mwomwen, ia uhdahn mahsen me kitail konehng doadoahngki kawehwe pohn line. Ahpw, amen. Aleluia. Pwehki ansou I pahn patohiong de doula nan dahme I kaunopada. Aleluia. Kamehlele me mie noumw Pwuhk Sarawi. Komw kak iang ie nan Genesis 2, iretikitik 16 lel 17. Amen. Aleluia. Mwohn ei pahn pil doula wadwadek ire kat, I pil men wia atail kaping ong mehlel koaruhsie me pil pwilikihdi amwail ansou pwe kumwail en kak pil iang douda. Oh mehlel administrator kan me pil mweidehng ie pil kak iang live nan kuloak wet, kalahngan, kalahngan, Kauno Koht en kapaiada koaruhsie, oh mehlel administrator kan, oh mahsen me kitail pahn pil rongpene soutik kapw rahnwet. Aleluia. Duwen sapwellimen Koht mahsen e kasalehiong kitail nan Rom 10:17, ma atail pwoson kin kohsang ni atail kin rong, oh rong mahsen en Koht. Amen. Semen kan koasoia dene, aramas emen kan en kak koledi soahng ehu anahne rong pak isuh pwe en kak koledi. Ih me I kamehlelehki mahsen en Koht mahsanih dene kitail en rong oh rong. A ih wasao me atail pwoson pahn keirda ie. Amen. Pak tohto kitail kin rong, e kin pwedilong palieh oh pwediei palieh. Ih me kahrehda kesempwal komwi oh ngehi kitail en rong oh wie rongorong. Pwe ih me pahn kahrehda atail pwoson e pahn kak keirda. Aleluia. Amen. Kamehlele me kitail mihmi nan irair de mihmi nan ansou ehu me sampah pokon de sampah unsek de sampah koaruhsie de tohn sampah wehi pokon sohsohpai soahng laud. Pandemic, COVID-19, amen. Me pil kahrehda atail pil kak lelohng de kilang de tuhwong apwal de tuhwong kahpwal. Ahpw I iang kamehlele me nan soangen irair me duwe met, e wia ansoun kapai. Pwehki Koht mahsanihong kitail me powehdier sampah. Oh ni eh ketiketla, e kasalehiong kitail dene, I pahn kihong kumwailehr pwung oh manaman koaruhsie dene kohiong kitailehr, kitail en kohwei oh wahwei mahsen en Koht wasa koaros sohte lipilipil de wasa sohte lipilipil nan sampah. Eri mehlel ansou wet me kitail mihmi loale, ih ansou mwahu kitail en kasalehda maraino. Pwehki ma sohte me pahn kasalehda maraino, a ihs me pahn kasalehda? Sohte, ahpw komwi oh ngehi me pilipildahr pwe kitail en kak wahwei maraino. Okay, Genesis 2, pwe I en doula oh wadekehng kitail. Genesis 2:16 me mahsanih dene, e ahpw mahsanihong, ke kak tungoale wahntuhke koaros me mi nan mwetuwelet. Ahpw ihte wahntuhkehn kehsehki aramas dahme mwahu oh dahme suwed, me ke sohte pahn tungoale, ma ke pahn tungoale, ke pahn mehkihla rahnohte. I pahn kapwurehiong. E ahpw mahsanihong Adam, ke kak tungoale wahntuhke koaros me mi nan mwetuwelet, ahpw ihte wahntuhkehn kehsehki aramas dahme mwahu oh dahme suwed me ke sohte pahn tungoale. Ma ke pahn tungoale, ke pahn mehkihla rahnohte. Aleluia. Ahi oaralap me I men wadohng kitail mehlel soutik kapw rahnwet, mahsen ehute, de lepin mahsen pilipil. Pilipil. Pilipil e wia mahsen ieu me kitail kak koasoia me mwotomwot oh e inenen kesempwal mehlel ie. Kamehlele me rahn koaruhsie kitail kin pwourda, kitail kin wia atail mehn pilipil, kitail kin doadoahngki mehn pilipil. Kitail kin iang koasoia me Kauno Koht e lap. E wia Koht emen me manaman, e wia Koht emen me sarawi, e wia Koht emen me pohnangin mehkoaruhsie. Ahpw pak tohto kitail kin irehdi uwen laud en manaman de uwen lapen Koht sang ni dahme kitail kin pilada. Amen. Eri ih me I men wadohng kitail mehlel soutik kapw rahnwet, pilipil. Pilipil e wia soahng me Kauno Koht sohte sair nan ahmw mour oh nan ahi mour. Ih me kahrehda e kesempwal, pwehki pilipil e wia soahng ehu me kitail pil wiliawihkihda. Ma kitail pahn tehk mwahu mour, mour en aramas e wiawihkihda soahng siluh, de mour en souleng wiawihkihda soahng siluh. Keieu, kitail wiawihkihda ngehn, me mie mehn pilipil, madamadau oh kekehn, me mihmi nan paliwar. Eri, pak tohto atail mehn pilipil, kitail kin pilada dahme kitail pahn pilada sang ni dahme paliwar de dahme ngenitail kin men wia. Eri kesempwal, komwi oh ngehi ni atail wia souleng men, ni atail kin wia soun kihwei mahsen en Koht de soun kapwarehda wahn Ngehn Sarawi, kesempwal mehlel ien dahme kitail pahn pilada. Pwehki ma kitail sohte pahn pilada mour, a kitail pahn pilada mehla. Eri, kapwurehla kupwuratail nan Genesis, ansou me Koht kapikada soahng koaruhsie oh pwilikihdi Adam nan mwetuwelo, ahpw mahsanihong dene e kak tungoale de e kak kang soahng sohte lipilipil, kak kang soahng sohte lipilipil nan mwetuwelo, ahpw en dehpa sair soahng ehu. E kihong mahseno oh e ndaiong en dehpa tungoale tuhkehn esehda dahme mwahu oh me suwed. Pwehn kak sansal mwahu, de pil kak sansalohng kitail kesempwalpen atail pilipil. Pilipil. Ma kitail pahn tehk mwahu, ma sohte pilipil rehn komwi oh ngehi, kitail sohte pahn kak ese limpoak. Kitail sohte pahn kak ese limpoak. Keieun point me I men wadohng kitail, pilipil kin kahrehiong atail pahn kak kehn limpoak. Ma sohte pilipil rehmwi, oh sohte pilipil rehi, ma Koht sohte kihong komwi oh ngehi pilipil, kitail pahn rasehng kidi men, me ihte atail pahn ruwese kidio, kohla mwo, de kesehla mwo ngehi mwo, a pahn tangala mwo. Kidio pahn sohte kak kehn mehkot ma sohte kidio pilipil. De en pil kak sansal mwahu, kitail pahn rasehng robot. Robot rahnwet, palilaud en soahng koaruhsie, device de soahng sohte lipilipil me kitail kin doadoahngki, re mwekmwekidki algorithm de re wia doadoahngki artificial intelligence, me kin wiahda soahng ehu me kin kahre, kitail kak nda robotics de robot. Robot sohte arail mehn pilipil, re programmehng, irail kan me wiahda robot, re programmihdiong soahng kat koaruhsie loale, pwe dahme programdiongete, ih me re pahn wia. Eri komwi oh ngehi rahnwet, kaidehkin kitail robot, ahpw kitail aramas. Ih soahng ehu me kahrehda atail weksang soahng koaruhsie me Kauno Koht kapikada pohn sampah wet, iei mehn pilipil. Komwi oh ngehi kaidehkin kitail robot. Amen. Ih me kahrehda kitail kak kehn limpoak. Pilipil me kahrehda kitail kak kehn limpoak. Eri, kitail kak kehn limpoak mehlel, kitail pahn anahne pilada Sises. Ahpw ansou me kitail pilada Sises, de komwi oh ngehi ni atail mahmahsenpene de ni atail kilkilengpene nan kuloak wet, kamehlele me komwi wiahier souleng de komw mweidohngehr Krais nan omw mour, oh ke kakehr kehn pwe ke pilada Sises. Ahpw doudoulahsang met, pilipil. Pilipil. Amen. Uhdahn kesempwal dahme komwi oh ngehi kin pilada rahn koaruhsie. Kamehlele me soahng tohto kitail kin pilada. Ngehi emen me tikida, I papahki pastor, tikida nan mour wet. Ahpw I sohte uhdahn pilada dahme I ipwidiong loale. Pwehki mie ahi mehn pilipil, I pilada I en dehr weidki dahme I tikidapah. Ahpw lel uwen point ieu me I kilangada me uhdahn I anahne pilada Koht pwehki Koht, ma sohte Koht, a sohte ngehi mehkot. Eri, I kapingki pwehki mahsen en Koht kan me kohdo ansou me I sohte pilada Kauno de I sohte momourki Koht. Kapingki mahsen me kohdohng ie me kahrehda I kak pilada Sises pwehn kak wia ahi Sounkomour. Ahpw kalahngan en Koht, I sohte unsek. Kamehlele me kapinga Koht ma ke unseklahr. Kamehlele me kitail koaruhsie kin pak tohto kitail kin pilada soahng me Kauno Koht sohte kin kupwurperenki. Ahpw ih wasao me limpoak en Kauno kin sansalda ie. Amen. Ansou me komwi oh ngehi kitail kin pilada dahme uhwong kupwuren Koht, limpoak en Kauno pil mihmihte wasao. Koht kasalehiong kitail nan Rom 8:28 wasao dene e kin doadoahngki soahng koaruhsie pwehn kak wiahda me mwahu ong komwi oh ngehi, pwehki kahrepe me e pein ah kahrepe de kupwuren Koht. Eri, pwehn kak sansalamwahu atail pilipil, uhdahn kesempwal ie. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail dahme kitail pilada katengehdi pohn sampah, a pahn pil katengtengdi nanleng. Dahme kitail salehdi pohn sampah, pahn seldi nanleng. Dahme kitail ritingada pohn sampah, pahn ritida nanleng. Eri pilipil me komwi oh ngehi kin wiahda rahn koaruhsie, soahngete riau, pilada Koht de pilada sampah. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me kitail kak papah Koht riemen de soumas riemen. Ihte, Sises de sampah. Eri komwi oh ngehi rahnwet kamehlele me soahng tohto kitail kin sehsehla dahme kitail pahn pilada nan mour. Kitail piladahr Sises, ahpw kitail kin kohkohwei nan mour wet, kitail pil kin sehsehla pwehki soahng kan me lingan me kin kohda mwohtail. Kitail kin sehsehla dahme kitail pahn pilada. Eri pak tohto komwi oh ngehi, I kamehlele me, pwe I pil kilangasang nan ei mour, pak tohto I pil kin pilada dahme sohte konehng. Pwehki I sohte wia aramas unsek men, ahpw kalahngan en Koht pwehki e kin padahkihong ie, e kin kasalehiong ie dahme I kin loi, a kasalehiong ie, kilang, ahmw pilipil me wiahda men. Eri Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Aiseia, kitail en kin rongorong mwahu, ma kitail pahn sehsehla wasa me, de dahme kitail pahn pilada, a pahn kin mahsanihong kitail. Eri keriaun point me I men wadohng kitail, kesempwalpen atail pilipil nan rahn koaruhsie, pilipil, uhdahn kitail anahne Koht nan atail pilipil ansou koaruhsie. Kitail anahne pilada Koht ansou koaruhsie. De soahng sohte pilipil me kitail pahn kin doula wia de doula pilada, kitail anahne Koht, kitail anahne peki rehn Koht en kasalehiong kitail dahme kitail pahn pilada. I pil kilangasang nan ei mour kalahngan en Koht. Ansou keren, de rahn kerendohr, de I duwalasang nan soahng ehu, I wie doadoahk wasa ieu, oh Kauno Koht ritingadahng ie pil ehu wenihmw en kapai, oh I anahne wiahda ei mehn pilipil ma I pahn mihmihte wasa me I pahn doadoahk ie, de I pahn move-la ehu wasa tohrohr. Eri I ahneki ansou, I ahneki uhdahn e pil wia soahng laud ieu, I ahnekihdi kahpwal, pwehki wasa me I mie, e mwahu, e tanga mwahu, ahpw I anahne kapakapki dahme konehng de dahme pwung. Ih me kahrehda ansou me kitail pahn pilada soahng ieu, pak tohto dahme kin tanga mwahu, kaidehn ih me pwung. Ih me kahrehda kitail anahne Ngehn Sarawi en sewese kitail, kitail anahne kapakap pwe Kauno Koht en padahkihong kitail dahme konehng oh pwung. Eri ansou me I doulahng ei kapakapki ma I en mihmihte wasa me I doadoahk ie, eri mwurin wihk riau ni ei wie kapakapki, wie kapakapki, Kauno Koht ahpw kasalehiong ie me I anahne mwekmwekidla mwowe. Mour wet, komwi oh ngehi, kitail anahne mwekmwekidla mwowe. Eri kalahngan en Koht, ansou me I pwediesang nan wasa me I mie ie, a pandemic de COVID tepda. Eri doadoahk, eri duwehte sohla doadoahk wiawi. Ahi, ih me I nda kalahngan en Koht, pwehki ansou me I move, a soahng wet shut down, a I uhd move dohng nan wasa ieu me wie doadoahk leledo rahnwet. Eri Kalahngan en Koht, ansou koaruhsie me kitail pahn kin doula sehsehla dahme kitail pahn wia, kitail anahnehte peki rehn Kauno en kaweid kitail, sewese kitail, pwe e pahn kasalehng kitail ahl me pwung. Pwuhk Sarawi pil doulahte kasalehng kitail me ahlte riau me kitail aramas kin weidele, nan ahl tehtikitik de nan ahl tehlap. Mehlel ahl tehlapo uhdahn kansenoh pwe diren space. Ahl tehtikitiko sohte nohn space, eri e kansensuwed. Ahpw ih ahl me konehng oh ahl me pwung. Eri, nan soahng sohte pil me kitail pahn kin pilada, kitail anahne Koht en kin mihmi wasao pwe en kak sewese kitail pilada, pwe kitail dehr lohdiong nan soahng ehu me kitail kin koluhkihla, soahng ehu me kitail kin diarkihdi apwal. Pwehki Koht e wia Koht mwahu men ansou koaruhsie. Kesiluhn point me I wadohng kitail, ansou me kitail, dahme pilipil inenen kesempwal, kitail pahn kapwurehla nan Sosua, nan Sosua 24, wasao kasalehng kitail ansou me irail kalowehdier wehi kan. Sosua koasoia, mahsanihong irail mehn Israel ko, ahpw ndaiong irail, dene, ngehi oh ahi peneinei se pilada me se pahn papah Koht. Se pilada me se pahn papah Koht. Rahnwet, de kesiluhn point me I wadohng kitail, ansou koaruhsie kitail en kin pilada Koht. Ansou koaruhsie kitail en kin pilada Koht. I kamehlele me nan mour wet, e sohte wehwehki me kitail pahn mihmi tohr pohn piht, ahpw kitail pahn wie seisei nan madau. E sohte wehwehki me nan mour wet kitail pahn kengkeng ice cream rahn koaros, ahpw soh, kitail kakete kengkeng mahi, kitail pahn wie dadaur mahi, pwopwoil en uht, soahng kan, soahng kan me require kitail en doadoahk, kitail en koadoahki. Ahpw ih me kahrehda kitail en pilada Koht ansou koaruhsie, pwehki ansou koaruhsie me Koht pahn iang nan soahng sohte lipilipil me kitail pahn wia, e pahn mengei, e pahn kansenamwahu, oh e sohte pahn apwal. Kilang, mour ieu me Koht sohte kin iang, e kin katiamau, e kin toutou, toutou. Ih me kahrehda I kamehlele me irail kan me kin pwupwidiong nan a broken heart, e kin wia mehkot ieu me, pwehki Koht sohte iang mwekid wo, Koht sohte iang pilipil wo. Eri ansou me re kin doula pilada soahng ieu me sapwung oh broken heart kin mie, a re kin toutoukihla. Ahi kamehlele ma Koht pahn iang pilipil me kitail kin wiahda, a soangen broken heart ape pahn sohte pwarada. Ansou wet I songosong koasokoasoiong kitail me pwulopwul kan, pwehki me tohto pil pein kihsang arail mour de pein kemehkihla pein irail, pwehki pilipil sapwung, de kaidehkin pilipil sapwung, a pilipil sohte konehng pwe sang ni toutoulahn mohngiong, pwehki arail pilada soahng ieu me I kamehlele me sapwung, kahrehiong arail kak pein wiahda soahng wo. Ahpw ma Koht, kitail pahn kin pilada Koht ansou koaruhsie, a pahn uhdahn kasalehng kitail ahl me konehng oh dahme keieu konehng kitail en kin wia, pwe dahme kitail pahn duwalla loale de doula loale, a pahn marahra, a pahn kansenamwahu, oh Koht pahn kin doarei kitail. Mwohn ei pahn kairala, I men wadohng kitail mehlel ansou ehu me, ansou me kitail pahn pilada Koht, e wia pil testimony ieu. Mie rahn ieu me ngehi oh mwahnakapw kadek light men, ansou wet mwahnakapwo mihmi liki, mwahnakapwo uhdahn kadek light. E souleng ansouo, a ngehi I sohte souleng. Eri, se koaros raparapahki mwahmw, customer kan raparapahki mwahmw. Eri se pilada sen kohiei light rahno, oh rahno, I kamehlele me youth pil anahne mwahmw. Eri rahno se kohiei, inenepeseng pil engimah malaulau pwoht me pil kohiei luk nan madauo. Ahpw ansou me se tangatang kohiehla, mwohn aht pahn duwalieila sang nan kepdao, a se uhdi, se pilada sen uhdi kiht likwerlahng Kauno, pohnsehki Kauno me dahme se pahn doula wia, e pahn mwahu, oh se kamehlele, se koapworopworki me ni aht pahn duwalieila, sohte mehkot pahn sair kit, de sohte soangen apwal ieu pahn lelohng kit. Se kapakap. Eri ansou me se duwaleilahsang nan kepdawo, maing, uhdahn ilok, uhdahn ililokin. Ilok kan uhdahn pil ileile. Uhdahn ile, uhdahn ilok, uhdahn pwungidek wiawi. I kakete pil nda me pil kamasepwehk soangen ansouo. Eri ansou me se kohkohla, se kohkohie, ihte aht focus, ia wasa mwahmw kau mie. Pwehki se pilada me sen kapakap pwe Koht en kak sewese kit. Eri ansou me se kohla, ihte me se focusehng, se focusehng mwahmw, ia wasa mwahmw mie. Eri sohte, se dake ilok kan, soahng kan, soahng kan, lel uwen point ieu me I solahr kehn me se duwalseli nanleng kau pwehki mie popohl ieu. De mie trust, ansou me ke koapworopworkihla Koht, Koht pahn keiong popohl ieu, the sense of peace, me ke pahn sehse me ke mihmi seli nan ilok. Amen. Eri ansou me se raparapahki seli mwahmw, kapinga Koht, se diar mwahmw, se diar kasuwelaud, se diar karangahpw, kiht apihda rahno se kohlong, ma I pahn sohte sapwungala rahno likamw kiht kelehpw koledi mwahmw. Sang ni aht pilada sen pohnesehki Kauno aht doadoahk, Kauno sewese kit, Kauno doarei kit, oh Kauno ketikihong kit popohl. Ahpw mehlel dahme I sohte kak manokehla rahn me se mihmi seli nan ilok ko. I manokehla me se mihmi seli nan ilok. Duwehte se mihmi nan, duwehte se tangatang seli nan wasa mwele. E smooth. Eri nan mour wet, ansou me kitail kin lelohng, de ansou me kitail pahn mweid, pilada kitail en likwerlahng Koht, de pilada kitail en pohnesehki Koht en tieng nan atail mour. A dahme kin lelohng kitail nan mour, soangen apwal sohte lipilipil me komwi oh ngehi kin lelohng, kitail pahn diar popohl, kitail pahn diar sense of peace. Koapworopwor pahn mie, me He will take care of us. Me Koht pahn sewese kitail, Koht pahn doarei kitail ansou koaruhsie. Rahno se pwurolong, se netikihla mwahmw ko, oh apwalihala dahme youth anahne rahno. Mwahmw, kamehlele me youth anahne karangahpw rahno, irail se sawaskihla rahno. Eri ansou me I lel nimwo, mwurin laido, a ei nohno kahlap ndaiong ie, kaleke pwurehng iang kohla nan engimah. Amen. Aramas tohto pahn kaweiuk nan mour wet. Aramas tohto pahn ndaiong uhk dahme ke wia, pwehki re masak dahme ke mihmi loale, pwehki re kilangala kilang kahpwal, re sohte wehwehki. Ahpw ansou me ke pilada ken likwerlahng Koht, ansou me ke pilada Koht nan ansou koaruhsie, a ke pahn wehwehki, ke pahn diar sense of peace. Eri point keieu kapwurehla, pilipil inenen kesempwal oh pilipil me kahrehda atail kak kehl limpoak. Keriaun point, kamehlele me pilipil kin kahrehda kamehlele me Koht mahmahsen. Aleluia. Eri, kesiluhn point, ansou me kitail pilada Koht ansou koaruhsie, a pahn kihong kitail sense of peace, trust, oh protection. Amen. Ma, pwe en kairala, nan Luk 15, wasao kasalehng kitail me lahp tikitiko pilada en wahsang eh pai. E pilada en kohkohla, kohkohsang eh pahpao. E lel uwen point ieu me e kilikilang kanenpwihk mwenge. E maintain oh kangada kanenpwihk mwenge. Ahpw tamanda me nan imwen eh pahpao, mwenge, uhdahn mwenge oh lamwahl. Amen. Eri e pilada en pwurala rehn semeo. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me semeo dohsangete, e kilangada, e tenge. I sohte patohwan ia komwi rahnwet de ia ngehi rahnwet, soangen pilipil da me kitail lelohng, ma kitail pil piladahr kitail en pil kirisla mwuri de kitail piladahr kitail en mihmi mwuri. I men kangoangih komwi rahnwet, pilada Koht. Ansou me ke pilada Koht, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ansou me pwutak tikitiko pwurodo, Koht, Sahmo tenge, pwoalehdi. I sohte wehwehki ia uwen pohn suwed de pohn sehn pwihk, Pwehki I kamehlele me komw kamwomw pwihk, uhdahn pahn mie pwohn kelen pwihk reh. Sohte wehwehki ia uwen pohswet, ahpw Pwuhk Sarawi mahsanih me pahpao pwoalehdi. Sohte wehwehki ia komw rahnwet, ahpw ansou me ke pahn pilada ken mweidehng Koht ahmw mour, de ke pahn pilada ken pwuredo rehn Koht, de ansou me ke pahn pilada Koht en tieng nan ahmw mour, Koht pahn pwoaleiukidi. Limpoak en Koht pahn kapilukidi. Oh ke pahn diar mwenge. Ke solahr pahn men kangkang mwenge nan kelen pwihk. Eri kapinga Koht, kamehlele me mahsen wet, sohte wehwehki ma pil riemente me pil alehdi mahsen wet, ahpw en lel wasa me e konehng en lel ie. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Aiseia me sapwellimen Koht mahsen e kin kohwei, oh e kin pwurodo, e kin kapwaiada kupwure. E sohte kin empty. It doesn't come return void. Eri, ma pil emente, ahpw kamehlele me mahsen en Koht lel wasa me e konehng lel ie. I sohte men ansou mwahu wet en pil daulih kitail, ma komwi emen me saik mweidehng Krais ahmw mour, ke men pilada Koht nan ahmw mour, a I men wia kapakap wet me I pil wia pahr 4 samwalahro. I pilada Sises, I sohte pilada pelien lamalam, ahpw I pilada mour soutuk, I pilada Sises en tieng nan ei mour, de I pilada Koht en wia Kaun nan ei tungoal mour. Ma pil emente, Pwuhk Sarawi mahsanih me nanleng pokon kin perenkihda. Eri I men leadehng komwi ansou mwahu wet nan kapakap wet, wiahki ahmw ansou mwahu ong Koht. Kitail pene nan kapakap wet. Maing Koht Lapalap, patohdo pahn kupwuromwi rahnwet, kapingki sapwellimomwi mahsen, oh I peki pein Ihr en ketin mahkihong ie sapwung koaruhsie me I wiadahr. Oh I kamehlele me komw pwoula lohpwuo oh iasada. Oh I mweidehng komwi, komwi en kaunda ei mour sang rahnwet oh pahn pil kohkohlahte. Mahkihong ie ahi sapwung koaruhsie me I taman oh me I pil manokelahr. Ahpw rahnwet I pilada komwi en tieng oh wia ei Sounkomour. Amen. Ma ke wia kapakap wet, mahsen en koapworopwor, Pwuhk Sarawi mahsanih me ke wialahr sapwellimen Koht. Eri ansou me ke wiahier sapwellimen Koht de sapwellimen Nanmwarkio, you have access soahng koaruhsie. Ansou me ke pilada Sises, you have access to everything, wealth, blessing, you name it. You have it. Protection, ke pahn aluwei nan COVID-19, ke sohte pahn masak, pwehki you have protection. Amen. Kalahngan en Koht, kalahngan en kupwur koaruhsie me pil iang live nan kuloak wet. Kauno Koht en kapaiada koaruhsie. So,